C'était un très bel après-midi d'été, dans la maison de campagne de Trash. Brunel était en train de coudre, regardant par sa fenêtre souriant à la vue de son jeune fils, Askens, qui cueillait quelques framboises. Il souriait tout innocent en remplissant son poignet de délicieux fruits. Alors qu'elle cousait le dernier point de son ouvrage, Elle Ah la porte de Did you assume her gender? s'ouvrit brusquement et son deuxième fils entra. Maman, maman, cria-t-il. Quantum, où sont tes manières? Qu'est-il arrivé à vos vêtements? Mais maman, regardez ce que Léo et moi avons trouvé dans la forêt, dit-il tout en désignant l'étrange paire de lunettes qu'il portait sur la tête. Donc c'est pas une paire de couilles, ça va. Ne sont-elles pas jolies? C'est une plaisanterie, remettez immédiatement ceci là où vous l'avez trouvé. Mais, et ensuite vous irez vous laver. Ce n'est pas une tenue présentable. Le jeune homme partit alors se laver le visage triste. Il enleva ses vêtements abîmés mais garda ses lunettes posées sur sa tête. Plus jamais je ne les enlèverai, se chuchota-t-il, rempli d'espoir. Tandis qu'il se lavait des saletés qu'ils avaient amassées dans la journée, l'iconoclaste, C'est moi. son père, t'a donné à la lecture dans leur bibliothèque privée. Brunel, c'est ma femme. Oui, Brunel, c'est ta femme. En effet, mon cher mari, je m'inquiète à propos de Quantum. Il passe un peu trop de temps avec Léo à mon goût. Eh bien, c'est normal à leur âge. Ils découvrent leur corps. Non, je déconne, ça c'est de moi. Ils sont de très bons amis. Mais s'ils devenaient plus qu'amis. Ça, c'est pas de moi, ça c'est vraiment dans la fanfiction. T'essaies donc de vous faire du souci, ma Brunel. Ma Brunel. Dit-il en prenant dans ses mains. Il n'y aura rien de plus que de l'amitié. Brunel sourit, légèrement rassuré par les dernières phrases de son mari. Excusez-moi, je m'inquiète un peu trop. Trouvez-vous une occupation et cessez donc d'y penser. Vous avez raison, je songeais justement à lire, dit-elle en prenant son petit livre de poèmes qu'elle appréciait particulièrement. Pourriez-vous vous occuper d'Askens pendant ce temps? Il est trop jeune pour rester seul dehors. Bien sûr, j'ai une idée, je vais l'emmener à la pêche. Très bonne idée, bonne chance et à plus tard. Ok, merci. Je ne veux plus vous Je parler. ne veux plus vous parler. Au revoir. Le bel Ico quitta la pièce et prit dans sa chambre laquelle la pièce qu'il avait soigneusement cachée de son fils le plus turbulent. Il rejoignit son fils dans le jardin. Viens Askens, papa va t'emmener pêcher. Oui, s'écria le petit Askens. L'iconoclaste ne put que sourire face au visage heureux de son fils. Ah. Il est vrai que cette mignonne petite tête attirait beaucoup de jeunes filles. Puis je croyais qu'il était trop jeune pour rester dehors. C'était une petite fierté pour son père, parce que t'es pas simplement un papa rassurant, t'es aussi un papa beau. Askens prit doucement la main d'Ico, et ils partirent sur le chemin de pierre en direction du lac. Après quelques minutes, durant lesquelles le petit blond courut après des Le papillons... petit blanc. Le petit Le blond. petit blanc là. Le petit blanc. Pendant qu'Ico accrochait un hameçon à sa canne à pêche, son fils s'éloigna un peu cueillir quelques coquelicots pour sa chère mère. Oh, il est si doux avec sa maman Brunel. Sa maman Nol. Alors qu'il cherchait de nouvelles fleurs à ajouter à son bouquet, son regard tomba sur une veste abîmée abandonnée devant une petite grotte. Curieux, il avança et jusqu'à elle prit une manche. Avant qu'il ne puisse faire quoi que ce soit, il entendit une voix d'homme crier de la grotte. Il tourna rapidement la tête et vit un homme en sortir. Askens se mit à courir, lâchant les fleurs qu'il avait cueillies, effrayé par cet inconnu. Il arriva rapidement derrière son père. Papa! Il y a un étrange homme là-bas dans la grotte! Ico regarda alors vers la grotte, remarquant une silhouette humaine s'approcher d'eux. Plus l'homme s'approchait, plus le père semblait le reconnaître. Ah, mais ça tue. Oui, ça tue. L'inconnu n'était vécu que d'un linge blanc mis en pagne. Il n'était à présent qu'à quelques mètres. L'iconoclaste reconnaissait ce visage qu'il avait tant espéré revoir, le visage de son frère. Vildrong! Avec son pagne.